Belai no lachima sincha haste hayungni bagwi, tamo se sasinai khuk bai sajaknai kok se kwrwi kha. Tamoni hinmale Sitai Mohanpur PS bai khopjak hatai kotor Bormura mela salthamni bagwi khlai thani o hayungni sitra samung khlaijakmani mangpili nukjakha aro. Sitai Mohanpur PS ni constable Atul Debbarma duty o tongtwtwi no jandi munda mwthwnglai tongmani nukjakha. Sudu abo simiya, Tripuri khorang habanokni bwkhaktwi amo hai bisi burum burum Bormura mwtai palaijakma mela khlai thani o awimung rina thangwi o Bormura mela committee rok bai mela berai phuru janda munda mwthwngmani mangpili rokbo nukjakha. Tei abo hai nugwi kok swngjakhe Sitai Mohanpur PS ni constable Atul Debbarma sakha, mungsa abo hai janda munda rok mwthwngjakya hinwi. Aboni yagulo hatai kotor Bormura mela committee rokno swngmani bo haino abo hai kebo mwthwngnai kwrwi hinwi sakha. Phiyaba khoroksa takhuk Tripuri khorangni mangpili o srai srai khe nukjakha janda munda mwthwngmani. Tabuk swngmung tongkosong lukurokni, abo hai kwthar siri sitini nana da bura song kubui kwthar khe palaima juda juda mwtairokno abo hai palai thani se omo hai janda munda mwthwngma nukjagwi tongsio hinwi salai tongkha uansuk kwrwng lukurok. Phiyaba satai kwlaio lukurokno, abo hai mangpili phunukmani abo dophano mwthangjaknani bagwi se kubui awimung ma khlaio. Nainaidi chini mangpili o abo hai siri sitini mani mani tei khulumani thaio se abo hai samung sitra khlaimani mangpili rok. Haino hai lamsogo Tripuri khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno tini chwng haino hai phai sokpai phiuka, hatai kotor kaisa holong siki mwtai hinwi palaijago bisi burum burumno, a bisi burum burumno rwgwi tini bo haino hai kwbangma thaini borok phai o jagao mwtai rwlaimani baksa ba manchi swbailaimani tei kwbangma hodani bwkhaktwino o jagao janjani ja sanmung eba janjani ja manmungno rwgwi tini oro phai manjagwi mwtai khlailaimani. O mwtaini thai wngkha Khowai hangkor bai khopjak tei o jagao omo thai hwnkhe hatai kotor hinwi hinjago tei o jagao o mwtaini bumung khe holong siki rokbo hinwi hinjago, norok nugwi mankha na. Ani cameraman no ang chaitoknai je tini o jagao obo hai kwbangma dupkathi tei thailik rok oro kwbangma obo hai khe lut rok sarjakmani tei aboni bisingtwi oro kuthum kurani bisingtwi kaisa kirton khlaijakmani tei okra chakra obo bisi kwdwkma rombuino o jagao mwtai khlaijagwi tongo eba palaijagwi tongo juda juda amchaini phaiwi. Phiyaba chwng oro tini o jagani borok je phainai, je mela nainai phainai eba o jaga buj bongnai phainairokni bwkhaktwibo chwng kisa khwnalaiano. Borokni khuktwi o jaga tamo tamo mwtai tong eba tamni bagwi borok o jaga obo hai bisi brum brumno khlainani nang eba buj boklainani nang eba juda juda thaini phaiwi o jaga kwbangma tini borok kuthumnani nang. Oboni bwkhaktwino chwng khwnalaiano tei nailaiano, norokno bo chwng khwna rwnai. Naitoni norok choyawi Tripuri khorang. Obo hai kheno norok nugwi mankha na, joto takhuk tei bukhuk song tinini chini Tripuri khorangni mangpilini bwkhaktwi o jaga kwbangma obo hai thailik rok lut sarjak tei kiton thakya sapung hopung obo hai kheno wngwi tongo tei o jagao kwbangma khulumlaimung eba momsoklaimung tei kwbangma o jagao naithotok phunuklaimani. Obo hai kheno chwng norokno choyawi chini Tripuri khorangni bwkhaktwi chwng norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Norok nugwi mankha na, tabuk swk jora oro choya, obo hai kwlaino tini mwtai rok rwlaimani. Okay. Haino hai obo hai kheno je o jaga bisi burum burum nana dabar eba kwrwng kwrwng thaini borok phaiya khwnwi mwtai khulumlaimani eba aboni bwkhaktwi o jagao je mwtai khlainai je okra ba o jaga tamo tamo mwtai tong o bisingtwino chwng obo norokno phunuknani chaitongnai tei borokni khuktwibo chwng khwnalainai tini o jagao bo jorao eba bo sal rogo obo hai borokni kuthumlaimani eba mwtai rwlaimani obono rwgwino chwng tini kok salainai chini oroni khoroksa okra. Hingke puilano, puila record da. Chwng khwnalai nainai borokni khuktwi tini. Erpore Mwswi Hajarni hinwi Nogendra Debbarma bo puji langkha. Erpore tei kaisa wngkoni, ei, o Modi bari ganani, wngko, ei, bini bumung kha kisa pok tongkha, hwnkhe erpore tak last mohor tei hwnkhe Murabari ni Girendra Debbarma, Girendra Debbarma tongphuru ang oro pujikha, hwnkhe pujimani pore koko ang tabuk bo to boyos wngwi thwi thangkha, thwimani yagulo khe chwng hwnkhe agi oro pasa pasi o tongo, chini oro bo tokla ya hinwi oro birat buphang kotor kotor tongo, erpore yango tokla khwi hin tongo. O jaga le tamo tamo mwtai tong? Bortoman hwnkhe mwtai hwnkhe sudu Baba Bormura. Ekta no mwtai chini, ekta khugo, ekta no kok, ekta no mwtai, tei kunu onno mwtai no nukya chwng sudu mani ma bo Baba Bormura hin simi no, o tei kunu chwla alada hin tei mwtai nukjakya. Salbwswk nokni o je palaimung khlaijak, mane salbwswk tonwi norok oro? Chwng bortoman iko tini bai, tini no last, tini iko 3 din udbodon soho, miya tini hwnkhe tini khe last mela wngkha. Ang khe chwng khwnalai mankha, obo hai khe no chwng borokni jeta palai laimani, obo hai khe no twrwk twrwk chwng borokni kiton mwsamung, eba oro borok kuthum laimung, eba oro phaijak borokni bisingtwi oro mwtaini naimung. Haino hai chwng tei khoroksa bai bo kwrwngnai, borokni o jaga je tongjak tei khoroksa bo bai bo kok sanai, bobo hai nwng joto nainai chini mangpili nai tongnai joto viewers rokno nwng tamo rok kok sanani muchung? Ani kwcharmani muchungma hinkhe takhuk chwngno norok phaikha bebak kaham wngkha. Agi jugni hoiteno, chini cherai phuru hoiteno, nana dabra song, jugra jug thaka, mo Baba Bormura no palaimang palaimang bongni amal thaka, bong pore busuk chwng phaikha, busuk chwng naimang naimang tabuk je naisak nailai tongo, tei abo rajani amalni thakyano, rajani amalni helai teibo swkangno Baba Bormura utpotti wngkha. Emne aphuru lama chikon tiyamo lahar lama, hingkai lunga twi phailaio, bibhinno rokom mura twi khe kai phaio, Baba Bormura noro agi dukan chikon tiya tongo. Tarpore hingka kai sorkar, Bamfront sorkar paltokma pore khe hingkai shed wngkha, mondir wngkha, bebak wngkha. Hingkhe tabuk actually ei dui sorkar mo moideo hingkai matro mo khek tongmani sebengjakha, tei tim kisa bolokjakha, tei mo hingkai bektigoto public khai rwphaikha, hingkai mo mela no gari tonna jaga kwrwi, tarpore field kwrwini bagwi gari parking ni puisa ma rwya, tarpore mela dogan nai rok kosto wngjago, yang mela phainai rok tora thatani kosto khaio. Pochim gala lunga, pub gala lunga no muthung mankha kai chini onek subida nangkha, agini simi sanmang sanmang leng jogma ahai wngkha. Hingkhe norokno maya bai mo kok sajakya. Ekdike pub gala lunga, hingkhe abono subung khai tila bo wannai, pochim galani lunga no subung khai tila bo wannai. Hingkhe takhuk chwngno ang obo koimung lama bo tei kisa kotor nango. Ang aswkno onurodh. Obo hai kheno chwng tei khoroksani thani kwrwngmani yagulo chwng obono saui mankha, tamni hinkhe bong o jagani je jwngjalrokni kokno rwgwibo bo kok narwkha, tamni hinmale bisi brum brum agi susui susuni amolni hoite obo hai wngwi tongo, je bong oro malkhung tongnani jaga kwrwi eba kwrwng kwrwng thaini borok phaikha hinkhe bwthaknani jaga kwrwi tei lama chikon. Oboni bagwi tabuk haste haphangni bwkhaktwi borokni koimung eba borokni puidarokni bwkhaktwi koimung obono je haste haphangno koikha chini mangpilini eba Tripuri Khorang channelni bwkhaktwi borok koimung obono je borokni o jagao haste haphangni bwkhaktwi kisisa naikolmung eba chubamung mankha hwnkhe chanai hinwi bo kok saka. Obo hai kheno choyawi naitugwi norok Tripuri Khorang. Thairogo chwng nugwi mano, obo hai je mela kotor kotor eba kunu kaisa program rok khlaikha hwnkhe kubuni hamya sitra muthung rok muthungjago. Nwng o jaga on the spot duty o tongwi obo hai o jaga rogo cholo choli. Abo to tabuk chololiya, mane abo to chini borokni area ba motamuti chwng sai rikha je abo hairokno bad di tondi. Mane chini borokno jate uno tongna jat mela ba chini borokni mangsa ro chini ADC area ni mela ba kaham kung kahino khailai dini sakha ta walai silai ta khai dini. Hingke jodi obo haini bisingo chwng mangpili khobwi gurogwi tongo, mangpili khobwi manjakmani yagulo, Sir Otus Debbarma, bo PS ni wngkha sagri? Sidai PS. Sidai PS. Hingke oboni bisingtwi tabuk jora kunu muthungmung khela obo hai o jaga cholijak kwrwi nini mote? Abo to chwng to cholijak kwrwi nukya, hingke ta committee rok tam khai abo committee ni upore se do. Chwng to chini mote chwng mana khai rikha, tabuk chwng nukya. Ta committee rok chwngno to saka je abo hai kwrwi hinwi. Acha, thik ase, hambai. Hingke chini sir Otus Debbarma ni bwkhaktwi chwng khwnamikha Sitai Mohanpur ni naimwthang o jaga o phaijak mela o. Hingke oboni bisingtwi bo to o jaga kubuni thai ni hai khe obo hai khela muthungmung chaya raida twi samung tamung obo hai rok kwrwi hinwi je samani no twi chwng tabuk obo hai kheno kuchuk saka o kwbangma phalnok tongo, o jaga thangwi chwng ground report norokno phunuknani bagwi chaitoknai tei o jagani phaijak mela nainani phainai eba phalnok eba phainai rokni bwkhaktwibo chwng khwnalainai je borok o jaga phaimani yagulo bobo hai borokni pholimung man eba bobo hai borokni ai unoti wng. Oborokno twino chwng norokno phunugwi tongnai choyawi norok naitongdi Tripuri Khorang. Ni logi o gurok kha chini oroni committee rok eba hatai kotor ni kaisa Bormura mwtai hinmani jaga o gurok kha, phiyaba chwng borokno twino gurokmani yagulo tini bo o jaga o tamo tamo samung tangjakha tei a jaga o police naimwthang dadak sidak tongwi tini o jaga o samung sitra cholimani mangpili bo chwng norokno phunugwi mankha. Norok nugwi tongo, obo hai khe chwng tini nukha je o jaga police naimwthang Sitai Mohanpur PS bai khopjak hatai kotor o jaga o obo hai nukha chwng tini o jaga, phiyaba nangmani jaga o nangya samung thepamani obo belaino takhuk tei bukhuk chwng obo hai chwng nukmani obo norokno comment khai sadi, phiyaba o jagani kaisa Otus Debbarma sir hini khoroksa constable duty o phaimani yagulo phiyaba bini thani o bo puila o sajak norok mangpili nugwi mankha na, hingke oboni bisingtwino chwng norokno phunuknani thangwi tongo choyawi mangpili, phiyaba obo hai samung kaham digi eba joto hamkraini digi thangthani o tini tamni bagwi obo hai hamya samung bernani nangkha na, abono swngmung tabuk tong kosong lukurokni joto takhuk tei bukhuk song norok naitongdi choyawi Tripuri Khorang, ang tongo Jemi Debbarma tei cameraman. Obo hai kheno tini o je hatai kotor oro kaisa Bormura mwtai hinmani jagani khoroksa chini borom gwnangjwk chini, tamo chikamo? Phulurani Debbarma. Phulurani, bukhuk Phulurani Debbarma, bo chwng bai baksa bongni o je bazar eba borokni oro hati khlaimani eba kwrwng kwrwng thaini phaijak, obo haini bwkhaktwino chwng oro nailainai eba bo bini khuktwi chwng khwnalainai chaitoknai obono tamni hinkhe tei borok o jaga o je khlaimani thani o kuno tabuk jora saltham romwi borok oro program khlaio eba mela aswk rio mwtaini mungwi mani jaga o chwng borokni thani chwng khwnalaino bobo hai je bobo hai khe laikha je tini ni bai 3 din jora norok oro saltham mwtai aswk rimani yagulo bobo hai khe norok lailaimani kwlai. Puilano norokno, puilano media person rokno belai khe hambai ma rio. Norok o jaga chwng bai phai kwrwng phaimani bagwi. Tamo hinkhe bosoro o jaga protik bosorno dui bar khai chwng mela o jaga kuthum rio, kuthum jago agi siri sitini simingno o jaga mane chwng se joromo wngya khuna je khwnamani hinkhe aphuruni simi phano o jaga mela kuthum jago, kuthummani yagulo bo agini siming kuthum phaimani je tabuk swk jora kaham no choli tongo. Agini sai tabuk teibo mane kaham kaham kwlaiwi dogan rok phai riphaio, riphaimani so teibo tabuk swk jora kunu ang to o jaga je 3 bosor Tipra Mothani wngwi ang chairman wngmani sotebo 3 bosor ang o jaga chalokha, 3 bosor phung tin bar chalokha. 3 bosor chalokmani sote tabuk swk jora kahamno, tamni hinkhe chini Tipra Motha bubagra ni twi dulmung bai tabuk swk jora kahamno choli tongo. Cholio dogan rokbo kahamno, hapang ni je chini sir chwngbo o jaga phaiwi, o jaga miya o 6 tarik udbodhon khai thang paikha, khlaimani sote bo borok jotono kaham khlaino thangkha. Tei o mela o phai je jara mansik khlaiwi phainai rokbo takswk jora jotono no kaham khlaino thangwi sogwi hwnwi chwng Baba Bormorani arsirbad bai. Tei o jaga dogan pat rinai rokbo jotono kaham kwrwngno dogan khlaiwi tongnai hwnwi ang kha kao. Hingke oboni bisingo chwng tei kaisa oro o nukmani eba khnamani je oro jagani mela nainai phainai rok chwngno kok khulogwi samani nong o jaga o obo hai samung sitra bo cholio hinwi nong o jaga o je mela phainai rok samani kok je chini mangpili o khopjak obo hai bisingtwi le nwng tamo kok rok sanani muchung? Samung sitra to cholio hinwi mane sanai borok le sabo ba, takswk jora to chwng kuno samung sitra rok to choliwi tongo hinwi nukya ko chini mokol bwswkango. O jara je sanai rok, o borok hwnkhe sabo, o borok no ang kisa sinina muchungo, bo borok amtwi kok mane sitra kok rokno upohas ta khlai tong, kaham kwrwng khaino o jaga tabuk swk jora mela choliwi tongo. Puila ni simi paithak jora 3 din lagoto o jaga kaham no choli tongo. Obo hai je kok awaimung, obo hai kwbangma kok sawi mano, kwbangma thai rogo obo hai chwng nugo, eba kunu na kunu baksa kok ni bisingtwi kok salaimani mano. Phiyaba a jaga o tini o jaga hati khlainai rok bai chwng to kok salainai, tei chini logi o tongo chairman juk. Chairman juk chini borom gwnang je bobo logi bo tongo, hwnkhe obo hai kheno je oro phalnai rok tongo. Bono logi twi no chwng o jaga o kisa misa kok khwnalainani thangnai. Tini obo hai je tini phalaimani bongni o jaga je mwtai bisi brum brum agi susu susu ni simi no khlaijagwi phaimani, Bormura mwtai hinmani jaga o norok je bo thaini phai ba norokni kami amchai borok phai tei bwswk jora norok income rok khlai mankha. Chwng phaimani khe to chwng Tulasikor ni hoite phaimani. Prai chwng Tulasikor ni phaikhe na dukandar tei stationery rogo 7-8 jon rok phaikhe na. Hwnkhe tei oinani dukan rok bo tongo, ri dukan rinai rok tongo, tei restaurant rok tongo ta. Hwnkhe norokni o jaga o saltham bo bwswk rok norok mane ajiwi malang obo hai mela khlai thani o ba 3 din khlai thani o. Agini slai khe to taklai tei kisa kom no, agi rok khe teisa mano taklai khe kom no wngkha. Hambai. Hwnkhe obo hai kheno chwng choyawi norokno mangpili phunuknani bagwi chaitogwi tongo je chini Tripuri khorangni bwkhaktwi obo hai kheno chwng tini choyawi chini chairman juk tongo, hwnkhe bong logi bo tei khoroksa bini khoroktham logi borok twi phaijak tongo, bobo obo hai kheno phunuknani chaitokjak tei borokno twino chwng tini gurokjak. Gurokmani yagulo chwng norokno darak sidak mangpili phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Tinini je a mangpili rok norokno twrwk twrwk khai tini oro chowmein phalnai rok, chowmein phalnai rok bo tongo. O chowmein phalnai rokni bwkhago bo chwng khwnawi nainai. Obo hai je tini oro phalnogo tisa nwng chamung nwngmung rok paijak phiyaba bisibak wngmano kwlai khwna. Obo hai kheno chwng do teisa haino hai chwng, ya. Omo hai kheno chwng gurok lainani bagwi chaithoknai. Obo hai khe tini o jaga chamung nwngmung, chamung nwngmungni bwkhago bo chwng belaino kaham kwrwng kheno chwng tini thanglainai. Oro paijak mang phiyaba khuk takhukni bwkhak tei manwi phalai thani chwng khwnalainai. Bobo hai norokni phalai thani o bwswk rok norok income khlai mankha do sai khwnaridi. Thani chini to bisi income wngliya. Chini je manwi tongmani kisa kiphilkha. Aswk joto wngliya, mane kisa wngkoni bagwi, aboni bagwi chwng aswk joto phalwi maliya ta. Kisa aswk no. Mane joto phalwi maya, hwnkhe tini koita jora je o bazar committee ni hoite norokno jora rijak, o jora ni paite norok oro manwi phalangwi da mano joto? Chwng tini to joto to phalwi manglakha, chini to thanani jora kwlai tongkha, aboni bagwi chwng tabuk joto phalwi manglakha. Mela bo pai tongkha jokhon, aboni bagwi 3 din nogo bwswk rok norok income khlai khna? Income le chwng tabuk bo chini maximum chwng income sawi manya, bwswk bo phalwi mankha, chwng tak hisab bo khaijakya, olo hisab khaima pore chwng. Takhukni sinimung tei bo thaini phaikha sagar kisa. Chwng hwnkhe Khowai Champahorni, ani bumung hwnkhe Usha Ranjan Debbarma. Belai belai hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe obo hai kheno choyawi chwng chini Tipri khorangni bwkhaktwi chwng norokno phunuknani chaitoknai tinini darak sidak mangpili, tini o jaga o borokni phaltani o jora paimani baksa baksa kwrwng kwrwng thaio bo obo hai paimung kwrwikha, jora pai thangkha salthamni bisingo, obo hai. Hwnkhe obo hai kheno chwng tini teibo kwrwng kwrwng thaini phaijak lukurokni bwkhaktwi, lukurokni bwkhaktwi chwng chini logi o tongo, chini Tripuri khorangno logi rinai bongni o jagani Bormura hathai kotorni, hathai kotorni kaisa thaio borok mela aswk laimani, o aswk laimani kwrwng kitingwi obo hai kheno chwng tini norokno choyawi mangpili phunukmani norok nukgwi mankhna. Tabuk phiyaba jora pai thangkha hini baksa ba sao, baksa ba jora tongkho hino, jorani bisingo no phiyaba tabuk swk jora jirabi khlai laimano chwng nugwi mano, eba chwng norokno phunugwi manwi tongkho takswk jora, phiyaba chwng tini paithago chwng tini phai sok phai phiyokha, paithak jorani bagwi, tamni hwnkhe chwng kubuni thaio thangmani ba kisa late wngwi thangkha. Haini bai tini chwng paithak jorani phai sokmani bagwi borok baksa jora kwrwi kha ba thangnani wngwi tongkha, hakchal hakchalni phaijak. Obo hai kheno chwng borokni jirabini bo bwswk jora borok phalkha, chwng borokni khuktwi chwng khna lainai. Hwnkhe puilano lamsogo chini Tripuri khorango chini ata okrano. Jotono khulumbaikha. Tripura Khorang belai belai hambai. Phalma to chwng phalka ego manwi bo chini sel thangkha motamuti 2 din, 3 din udbojon Robbar theke Mongolbar porjonto eko 4ta hwnkhe chini mela painai motamuti phalka. Tabuk jora bwswk rok bara tongkhuna ba bo o bara rokno le tam khlainai rok hinwi uansugwi tong? Bara rok da? Bara khai chwng kwchwk kwrwi khe hinmano, bara khe paikha. Motamuti jotoni slai norokni no bebsa hamkukmani kok le tamni khe omo to mwtai rok nangjaknai manwi ba. Mo hwnkhe mela hwnkhe jotono 500, hoito 1 kg ma tlango. Protiti borok no sel khai mo pai ma tlango, mane melani sokat chanani mo bo saita jotono tlango. Hwnkhe belai no chini takhukno hambai, bo jagani phaikha khe saikhna nini sinimung rok ri. Ang hwnkhe Rotompur AD village, bolok hwnkhe Poddobil RD borok. Nini sinimung kisa rikha. Ani sinimung hwnkhe Rotompur ADC village. Nini bumung, nini bumung. Rotompur ADC village, Gogonchok para. Nini bumung, nini bumung. Ani bumung hwnkhe Bhupendra Debbarma. Aw, belai no hambai chini takhukno. Obo hai kheno chwng tini haino hai gurok lai phinai, gurok laimani bisingo chwng sai manlaikha, phiyaba jirabi rok hwnkhe kulok ya wngnani kokno, tamni khe mwtaio nangjakmani manwi ba, mwtaio nangjakmani manwi ba, haini bagwino kulok ya phano wngwi mano. Hwnkhe tei oro mela nainai phainai borokni bukhuktwi bo chwng khna laiano je borok o jaga phaimani yagulo eba oro mwtai rok rimani yagulo bobo hai borokni pholimung man, a pholimungno rwgwi bo chwng tini khna lainani bwkhago thanglai tongo. Hwnkhe chini oro o tongo, chini bukhukjwk chwng tongo, borokni khuktwino chwng khna lainai. Obo hai kheno chini tei khoroksa bukhukjwk belaino khatung khaja twi oro o tongjak chini kan borok, kan chum borok chumbui chini baino puilano lamsogo chini Tripuri Khorang channel o, tini o jaga o kwrwng kwrwng thaini phaimani je bobo hai ba tam tamo tubui ba mane bus rok rilaimani kwlai. Puilano hambai rio srang tam Tripuri Khorang. Tripuri Khorangno. Hwnkhe chwng to sri sitini chimungno agini simungno oro ba Bormurano mane cherai phangsini simungno nugwi haio ba Bormurano manilai hailaio. Hwnkhe tabuk iko bus rilaio, baksa ba kata sira khailaio, pun tok tulaiwi tai nukhungni bo mansi khailaio. Hwnkhe tila batasa rok tei thalik rok, omorokno bisi jotoni nangkukma. Saltam, saltam romwi saltam no borok choya wngwi tongo. Roibar theke tini Mongolbar jora twi porjonto borok choya takhuk. Chwng khwnamani to o jaga bisi brum brum khlaijago, bisao waini rok khlaijago ba bobo talo khlaijak. Puila hwnkhe Choitor mas purni o kwlaio khaijago. Hwnkhe tei waisa khaijago Agun mas purni o khaijago omo bo. Acha, thik ase, hwnkhe obo haino chwng norokno phunugwi tongnai choyawi no chini bukhukjwkno belaino hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe twrwk twrwk chwng tabuk to norokno chwng gurogwi mangpili phunukmani yagulo bong o mela o tamo tamo tong joto takhuk tei bukhuk chwng norok nugwi mankha na. Borok tam tamo phal o jaga o mela ni, mela o phai manjakjak chini takhuk chwng borok bwswk jora lab khaikha eba tam tamo samungo nang. Obo norok nugwi mankha na, darak sidak mangpili chwng norokno phunugwi tongo joto khajani takhuk tei bukhuk chwng. Obo hai kheno norok choyawi chwng juda juda thaini mangpili eba juda juda thaini je naimung eba nukmungno twiwi chwng norokno phunugwi tongo. Obo hai kheno norok choyawi naitongdi Tripuri Khorang. Hambai.